Itu disebut oleh Sayyidi Al-Imam Abdul Wahhab Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu dalam kitabnya Madarijus Salikin ila Rusumi Tariqil Arifin. Ini disenaraikan adab-adab murid dengan para guru yang memerlukan seorang murid tersebut melaksanakan adabnya dengan gurunya luar biasa. Jadi kamu lahirkan anakmu ke dunia, manakala guru anakmu pula membimbing anakmu ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan sebahagian ulama sedikit kurang bersetuju dengan isu mendahulukan guru daripada ibu dan ayah dalam suatu urusan. Antaranya Al-Imam Ali Tanwi, Maulana Ali Tanwi rahimahullahu taala, beliau menyebutkan dalam kitabnya yang diterjemahkan oleh Maulana Razif kalau tak salah saya, daripada Sri Petaling, bahawa beliau tidak bersetuju dalam urusan didahulukan guru daripada ibu dan ayah. Tak mesti didahulukan ibu dan ayah. Manakala kebanyakan ulama yang kita baca mendahulukan adab mereka ataupun khidmat mereka kepada guru mendahului ibu dan ayah. Ini yang disebut oleh banyak para ulama di dalam kitab-kitab mereka karena dibandingkan dua perkara. Anak ibu dan ayah melahirkan anak ke alam dunia, manakala guru pula adalah ibu dan ayah kepada murid tersebut untuk membimbing murid tadi kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi karena itu didahulukan perkara tersebut. Ala kulli hal, dalam kitab Al-Imam Ibnu Muflih dalam Adabus Syar'iyyah dibahaskan tentang masalah ini. Mana kita nak dahulukan pada sudut ibu dan ayah dan mana yang patut kita dahulukan pada sudut guru kita? Adakah semua perkara yang diberi saranan oleh ibu dan ayah perlu didahulukan oleh seorang murid atau seorang anak berbanding dengan pandangan gurunya, dan bila seorang anak tersebut akan mendahulukan pandangan gurunya dibandingkan dengan pandangan ibu dan ayahnya? Maka kata Ibnu Muflih, karena ada syar'iyyah, ibu dan ayah didahulukan pada urusan selain daripada keilmuan. Dan urusan selain daripada keilmuan, jadi pandangan ini agak sedikit ringan dibandingkan dengan pandangan sebahagian ulama yang mengatakan bahawa mesti dilebihkan guru. Karena orang zaman sekarang zaman inat, zaman suka membangkang, suka membantah, apatah lagi kalau berkait dengan para guru. Dia akan menganggap kata ni mengajar murid untuk bersikap ta'assub dengan gurunya, bersikap menganggap gurunya tadi tidak boleh disalahkan dan seumpamanya, dan sampai kepada bersikap menduakan ataupun membelakangkan ibu dan ayahnya. Tak, para guru tidak mengajar sedemikian. Para guru tidak mengajarkan sedemikian. Tapi seorang murid tadi perlu melihat aulawiyat perkara yang perlu dibincangkan dengan gurunya dan perlu didahulukan ibu dan ayahnya dalam urusan apa? Dalam urusan keduniaan, contohnya ini kalau kata guru tadi, guru barakah. Kalau guru murabbi yang mendidik murid tersebut, seakan-akan murid tadi seperti seorang mayat atau satu mayat yang dimandikan oleh pemandi mayat. Jadi murabbinya adalah pemandi mayat tersebut, dia seperti mayat yang digerakkan tangannya, kalau ditolak ke kanan lah dia, ke kiri lah dia. Maka keadaan yang murid tersebut berbeza, seperti yang disebut oleh Sidi Abdul Wahhab Sya'rani dalam kitab beliau. Segala urusan perlu diserahkan kepada gurunya, hatta dalam urusan perkahwinan sekalipun. Jadi kalau guru tersebut dianggap guru barakah oleh murid tersebut, maka urusan yang perlu diserahkan kepada guru adalah urusan berkaitan dengan pendidikan muridnya. Jadi kalau seorang murid dilihat oleh guru dengan potensinya pada satu kedudukan, ibu dan ayahnya inginkan kedudukan yang lain, sepatutnya untuk dibincangkan dengan siapa? Dengan guru. Karena guru lebih tahu potensi anak tadi macam mana. Tamam? Khusus dalam bidang agama. Murid mengaji di pondok, tok guru suruh anak murid ni pergi ke sekian tempat. Ayah kata, tak, saya nak bagi anak saya ni jadi engineer. Anak duduk pondok dah, duduk mengaji Al-Quran, mengaji kitab-kitab dan seumpamanya. Ayah kata, tak, saya nak masukkan anak saya ke tempat sekian, saya nak jadikan anak saya ni sekian-sekian. Dia yang atok anak dia pada ketika tersebut.
Maka kebiasaan begini tidak akan menyebabkan jadi harmoni dan kemudian akan menyebabkan buruk adab dengan para guru, karena tidak berbincang terlebih dahulu. Dan ini berlaku banyak di kalangan kita. Kita hantar anak kita pergi ke satu tempat, masuk dengan penuh hormat, tapi ketika kita nak keluarkan anak tersebut daripada tempat tersebut, kita boleh keluarkan bila-bila masa. Dan kadang tidak ada hormat terus dengan guru tadi, karena sebab ada sedikit masalah dan seumpamanya saja. Tamam? Jadi karena itu perlu diraikan perkara tersebut dengan lebih baik. Imam Ibn Muflih kata, sepatutnya dalam bidang pendidikan diserahkan kepada guru, karena guru lebih kenal muridnya bagaimana kedudukan dan juga bagaimana kemampuannya dalam suatu bidang. Nah, dibandingkan dengan ibu ayah yang mungkin dalam bidang ilmu, si ayah tidak mendidik anaknya dengan seperti gurunya mendidik. Nah, jadi kena ambil berat tentang masalah tersebut. Buruk adabmu kepada para guru terhalang keberkatan buat anakmu.